Dholai Champahawa Dholai Hangkor bai khopjak Charmal hatio chongmari awai panda songchajakha IPFT bodolni phasingtwi samgorong salo. Pandao manjak phainai adongrok koklam narwkthani swkangni haphangni jora bai tabukni BJP IPFT kwthaja haphangni kokno khursawi koklam narwkha. Bisi kolok romwi CPIM haphang haphangni achukthaio achukha, phiya kami amchai tongnai amchaini lukurokni bagwi sepsap rwui hamkrai tubui manliya. Abo BJP IPFT kwthaja haphang bisi thamni bisingono hamkrai tubui phaikha. Tei bwskangni salobo teibo hamkraini samung bwtang naharjak BJP IPFT kwthaja haphangni hwnwibo tinini songchajak pandao koklam narwklaikha pandao phai manjak phainai adongrok. Bo clearly sana chesta khaikha, thangnai 25 bosorni sorkaro kuno bichar kwrwikha, development wngya hinmaya, haiphano Ambasa bai 6.5 kilometer, 4.5 mile laiwi saka para hapnani thangkhaino bwswk development wngkha, obo chwng sai manjak hai se. Gari hapmaya, rugino tlwkna hwnkha khe ri bai balwi ma tubu, obo kha thangnai CPM ni 25 bosorni unnoti hai se. Ang sana naimankhe obo se taklai je thansa hinwi je kok pir tongnai tabuk. Omono jodi thansa no hinkha khe, thansa ni definition bodoi chwng dictionary ni hoite change khaina nangnai. Taklai ni je thansa hinwi je kok pir tongnai rok, obo jotono sorto yakhe condition bai kuplung. Tamo condition bai kuplung ba obono khwnama pore norokno chongwi nadi obo ki exactly thansa na obo ki political alliance da? Chwng BJP bai chini relation kaham tongtwtwino chwng Tipra nobo political alliance tubuna hinwi chwng jephru o 19 tarik February o chwng alliance wngnani hinwi chwng ready wnglaijak. Development wng tongmani, Tiprasani bagwi hamkrai wng tongmani, abono chwng tini tang mwthaknai. Chwng sak sakno se proshno ma khainai. Vote wngnani swkang chwng abono bokhorogo ma wansoknai. Taklai sabono sorkar tubu khe chini Tiprasani bagwi jeta unnayon wng tongmani abo teibo unnayon wngnai. ADC o hapang phai sini se aswk khai tong ha khe ADC o jokhon phaiyano nini unnayon ni bagwi aphuru teibo samung romjaknai. Chwng nukha, tabuk ADC o bo town committee wngnai, town committee mane ADC no develop khainani bagwi oro current facility jeta nini Agartala o je facility manma hai, oro nini town committee bill already khajak kha. ADC headquarter kaisa medical college wngnai. Omo hai khe nini tabuk Gondasora, Korbuk, nini Mandai, je jaga chini Tiprasa kwbang tongo, ADC area o, a jaga o town wng bainai tabuk. Hingkhe o je samung khainani bagwi yapri romjak tongmani, obono jodi chwng, obono jodi kephle kha khe, chini Tiprasa rokni kwpal haino hai kaisa nini sago chwng kwpalo hor sama hai khlainai. Hai bagwino ang kobokna muchungo, jotono sana muchungo, je tabuk bwskangni chokmari o chwng edik sedik thangya kwrwi, edik sedik uansukya kwrwi, jeta development ni samung continue tongmani, jehetu center o ayang BJP Modi government, o state o Tripura sarkar o jaga o IPFT BJP government, o government no ADC o bo haino o government tubu khe chini bagwi samung kaham wngnai, continue khe samung kaham khe cholinai, jodi ADC o kubun party no jodi sorkar tubu kha khe, nini bubagrani bodol phano wngthung, Tipra Motha phano wngthung, ba nini CPM no phano jodi tubu kha khe, development omo hai wngla.